reka mbanze nshimire umuntu wese kumbure yashimiye umunsi kwicarana natwe cyangwa se kwifatikanya natwe. Intumbero yacu nyezina twashatse nk'umuvyeyi akunda igihugu camwibarutse, akunda ugwaruka, akunda abana b'igihugu cy'u Burundi, yariyumviriye ko yohuza abantu babiri cyangwa n'abandi biciye mu bikorwa, biciye muri za nguvu za buri imwe akoresha kugira duteze imbere twese igihugu cyacu. Niho yiyumvira ko twokorana na Isaac TV, ivyumviro birajya hamwe. Isaac aravuga ati turashobora gukorana ndabicishije muri ubu buryo, aribwo buryo yahishimye gucisha mu bintu navuga vy'ireresi, ari nayo agiye gutwereka mu mwanya w'imbere. Intumbero yariyo kimwe caramaze gukorwa nubwo bitagiye ahabona, ni kuvuga ko nimba hari amasezerano yarabaye, ibikorwa nabyo byarakozwe, ariko uyu munsi ni umunsi wo kubishira ahabona. Bwa mbere reka mbaze gushimira Imana yadufashije kuba turi ngaho no munsi, ariko kandi nkaba ndabashimiye mwese ku byubahiro byanyu abamenyesha makuru mwatwitavye no munsi ngaha. Abamenyesha makuru muri abantu bubahwa cyane ku isi yose, amakamera ari ngaha ari kuba ariko arakora ibindi bikorwa, ariko ku byubahiro byanyu mwatwizeye muratwitaba. Uno munsi twashimye kuza kwerekana ireresi yiwacu canke ireresi duheruka gukina, tumaze iminsi dukina. Kwanza kabisa bimwe mu bintu byanyoheye cyane nuko abantu bayirindiranye igishika. Twabibonye kuva tugisohora affiche, abantu barayakiriye n'amaboko yose. Iki ni réussite ya mbere. Ariko kandi ikindi kintu nuko hari n'amesha makuru bamwe Imana bahezagire bagiye barekana support yabo kuri iki gikorwa. Si ikintu cyoroshe kuko benshi baravuga ati urya ninde urya okay, ariko nukuri ku cyubahiro cyanyu bamwe baremeye kudusapotinga, harimo n'aba bahisemwe kutwitaba ngaha. Iyi sinema twakinye mu kiringo cy'ukwezi kumwe. Histoire yateguwe nanje, ni sinema uravye neza irimo inyigisho zitandukanye, ariko cyane kugwaruka, ariko kandi no ku bantu muri rusangi, kuko ni sinema yerekana ineza hanyuma bikakugarukako. Ariko nibisiguye yuko twashaka kwerekana, twashaka kwigisha abantu ati muzokora ineza, oya, gusa twashatse kwereka yuko abantu ari byiza yuko mu buzima tuza kuba makini. Iyi sinema rero twagiye izohorica kuri Ace TV cyangwa AC TV. Benshi ndazi barakangutse cyane, baratangiye kumbaza ibibazo ati Isaac tabwira amasinema mana yanje we n'uburi vyujamwo, ariko for sure je sindi mukinyi w'amasinema, ndazi murabizi, ariko mu gihe ubuzima butwoblije ko tubikora turabikora. Ariko si ubuzima gusa, nuko twabyisanzemo, niyo mpano twasanze tuyifise. Ntibitangaje hari abamenyesha makuru batandukanye ku isi usanga bafise impano mweniza, ariko bagasanga bakora n'ibindi. Hari n'abaririmbyi b'abajournaliste, hari n'abandi batandukanye. Je abantu benshi bamenyereye sinema, ariko ndibaza yuko dukoze sinema yorabwa cyane kuruta canke yonakurikiranwa canke yonaryohera abantu kuruta fasha ibiganiro nkabitwara hariya. Barashimara no kutabira. Niyo makusezerano twakoraniye, cyo tusanga yuko tuzokorana amezi 3 ireresi ikici wabo eka n'ibindi bitandukanye. Rero ndibaza twatanguye ikivi, twahisemo yuko uno munsi ni press conference yo kubwira abarundi n'abanyamahanga bose musangi yuko sinema bamaze imisi babona kuri rezo sociaux, kuri social media. Uno munsi raja ku mugaragaro, amesha makuru maza kuba bambere kuyibona, ariko ino trailer irashobora kuca ibituza kubona ngaha, birashobora kuca bija kuri Ace TV nka trailer number 1, ariko ntibatahuri ko ari episode ya mbere. Episode ya mbere official kabisa izotangura kujako ku munsi wa kabiri. Ibi twabigize kumvo iza kugira abantu biha umwanya wo kurindira eka no kwitegura neza, badafise utumega batugure kugira saa 12 zo mugoroba amasaha mu Burundi
ku munsi wa kabiri niho isinema izo bigiye kuri HTV official episode ya mbere hama ibindi bikurikire. Ego reka ngarukire ngaha ndibaza byinshi muraza kubibona abakinyi bose bari ngaha n'abadufashije bari ngaha so ndibaza mu ncamake nivyo murakoze cyane. Ego kuri filme yacu tugira twerekane ngaha navuga yuko 98% ibintu byose byagenze neza. Nubwo abarundi bayamaze bati nta vyera ngo de harabayeho utuntu tumwe tutu insolite mugabo ataco dufashe. Nubwo ntavuze izina jewe banyita niyo nkuru Ali abasanzwe afise TV online yitwa Ashali TV akaba ari na maison de production yahinyanyuye ino filme tugiye gushira ahabona itariki 29 za kuno kwezi nyene ku munsi wa kabiri. Nivyo novuga hama murakoze cyane. Turindire komantere gisonga turindire comments kuko nabivuze ko atari umwuga wanje nari nabitomo ndabitomore gwe kugamana uruba gukomeza nkazo sizokomeza nzobimenya ndaje feedback y'icyo nzoba nastanze abantu bacakiriye neza of course wa ntokomeza. Murakoze cyane. Jewe icambere novuga muri iyi filme nakunze cyane nuko nakoranye n'abantu bumwete cyane abantu bakora babikunze. Jewe filme ndayikunda n'umutima wanje wose. Umuntu ari muri tournage umenga yaje gutembera umenga yaje kwiryohera ntidushobora guhuza. Iki filme namba ataco iza kumarira abantu ko bwanje nawe ashobora kujyaho. Rero no nyumvira ngo dukorane filme ari yo kwiryohera ataciza gufasha
nta sishobora kwijamo ariko abandi bose filme itanga ubutumwa isigira ikintu buri wese kaze dukore ku byose n'umwumvikana merci. Papa STV asanzwe akina movie ni kuvuga ko nibaza ko target ya mbere nuko asanzwe abikunda kandi abikora akaba afite umwanya muto yabaye ngombwa kuraba ko iyo bikorana n'abandi bantu bakoze. Kubijanye na contract yanje na STV nta na kimwe je nzobaza kudandazwa kino cinema bisigura nibo bonyine bazoyirandariza nibo bonyine bazomenya aho bayitwara nibo bazomenya icyo bayikoza nibo bazomenya ibyo babigirisha. Jewe narakinye amafaranga anje barayampaye cash nta deni najo kuvuga ngo nzoma nabiruka inyuma byaraheze byose nabo nyene ni fresh nawe bipanze neza bisigura igisigaye jewe contract cy'isaba promotion. Bavuze cyane.